Pok Tompel ini, Pok, mie-nya. Baju busak. Biang orang lagi tidur, Li. Yang bising sampai bangun lu. Lagi lu lihat aja coba itu. Hidungnya udah kayak gua. Ray, jadi masak mie kagak? Tuh ada mie. Makan mie aja dah. Ya udah, ntar tinggal bayar lu. Udah, ya. Udah buang, Bang. Orang sih tidur begitu ya. Buset deh lah. Gua makan mie dulu lah. Elah lo. Pok, mie-nya mana, Pak? Tuh di balik. Di balik. Wah, Cut Bray, itu mie gue yang lo makan ya? Mie kita, mie kita. Mie Tompel tuh. Makan aja lu. Bener lu, Li. Bukan mie gua. Ah, lu kurang ajar banget lu. Mie orang mau yang makan aja sih. Gua aja makan. Mampus lu. Ngumpet dulu dah. Aduh. Suai banget si Tompel dah. Aduh, uber-uber gua. Saking banyak si Ipe, kalau bukan udah gua gigit pokoknya. Aduh, aduh. Sialan banget tuh si Cut Bray. Mana lagi tuh bocahnya tuh? Ketemu, gua keramasin palanya. Nah, lo mau kemana? Ampun, Po, ampun, Po, ampun, ampun, Po, ampun, ampun, Po, ampun, aduh. Mie gua pakai segala lu makan lo. Ampun, ampun. Gantiin lu mie gua lo. Tinggal segala mie doang, nggak berapa duit harganya. Kita bayar nih, kita kan orang kaya. Ini masih digantiin. Iya dulu, Po, dulu, kita jalan. Maaf, calon mama mertua, udah begini ketinggalan. Lagu lu sebakul lu. Pakai segala ngomong dompet ketinggalan, lu ngaku aja orang kaya. Agak sudi gue punya mantu kayak lu, apaan model begitu? Mantu kayak gue mah pengennya mantu tukang insinyur, nggak kayak lu zatnya apek banget lu. Ampun gue mah. Ngaku orang kaya, katanya duitnya sampai berambal-ambal. Lah, mie gue tawan, mie gue pakai dimakan. Rasanya hatiku mendokol banget kayaknya sih ngeliatnya itu romannya. Gue mah capek-capek nungguin, apa ngantuk-ngantuk. Lah dia yang makan. Het dah, hati gue rasanya mendokol banget. Ampun gue mah. Assalamualaikum. Pel. Tompel. Aduh, saya atau nenek mana ini perginya nih? Yo, atau laki pulang bisnis, orang-orang mah diam di rumah. Aduh kayak mulu nenek-nenek. Yo, aduh rumah pada walau begini nih. Waduh. Mendingan gua nyapu dulu dah. Bang, ono bocah kebangetan banget ono. Yo, emang apa emang? Gue pesan mie lah, mie gue main makan-makan aja lah. Gue menungguin sampai tidur-tidur. Begitu gue bangun lah, mie gue dimakan sama dia. Syukurin. Apaan? Lu nyukur-nyukurin gua, Bang? Ya, atau maksud gue bukan gitu. Atau ngeselin amat itu bocah. Atau bocah mana, Mang? Mana gue tai. Tanpa ngejadul banget, norak norak. Ampun gua mah. Ya, aduh tenang aja tuh. Gue udah beliin buahan buat lu. Beliin buah? Iya itu. Alhamdulillah, kagak dapat mie, dapat buah, nggak apa-apa. Ini Bang. Iya. Bisnis lu ya. Ya Allah Bang, lu mah. Lah baru buat kemarin lu beliin gua capi, gua berak bebelan 3 hari, lah lu dibeliin capi lagi baik. Ya, atuh gua kira mah itu mah hobian lu, favorit makanan lu. Ya ilah Bang, kebangetan banget lu mah. Terus sekarang lu beliin gua rujak dah, bakal tamu ntar. Yo, tamu. Atau tamu siapa? Ya tamu gua lah. Lu kira beliin rujak. Jangan pakai segala nanyain duit. Udah tau kan lu jawabannya? Iya, udah tuh nih, sapu pegang. Udah sana. Nah, disuruhnya pakai bleget-bleget aja orang. Bu Neng, apa jadi gua yang nyapu? Gua yang kesel gue disuruh nyapu. Ilah, ampun gua mah. Tapi cepet lagi. Cepet. Si Royani kemana ini? Ketangkep kali itu sama si Tompel, kejar-kejar tadi. Kalau ketangkep, habis aja nyong-nyong sama Tompel. Bocok buset. Jali, lu mah jadi anak muda, kerja lu tiap hari, tongkrong-tongkrong aja lu mah. Aja atuh jadi anak muda mah kerja, jangan diem aja. Juragan, justru kerjaan saya tongkrong-tongkrong. Bocok buset. Juragan, rujak mah. Yo, atuh iya ini. Tompel nyuruh ini buat tamunya. Juragan disuruh bini. Dih, amit-amit ya mah. Aku juragan disuruh bini. Aduh terserah gua, sombong amat sih lu. Mana lagi si Roy? Aduh, habis gua udah kena ujung-ujung kepala gua akan tompel. Aduh, ampun, udah bener-bener tompel galak banget dah. Aduh, gimana ini? Dikejar-kejar sama tompel? Kena gua jali, buset, kalau gua habis ujung-ujung, buset deh lu. Cuman gara-gara mie doang. Aduh. Roy, lu tadi udah ditunggu juragan lu beliin rujak. Bener, Li? Iya bener. Udah buru sono. Emang buat lu doang. Ah, bener lu, bohong kali lu, Li. Bener, lu bilangin. Tapi gua takut banget sama Tompel, soalnya galak banget. Tompel mah kalau ada anaknya gak bakalan marah-marah dia mah. Lu minta air putih, kasih susu. Ah, bisa aja lu, Li. Bisa. Lu mah gak percaya. Ah, terus lu bener gak? Lagi tungguin. Ayo, Li, anterin gue, Li, yuk. Sana yuk, sama Tompel. Udah lu aja, lu buat lu, khusus buat lu. Yaudah dah, kalau gitu dah. Ntar gua ketemu Ipe, gua nyisir dulu dah. Ganteng. Itu sisir apa galak? Sisir lah, Li. Lalu Romana. Udah ya, gua berangkat dulu. Tai. Tompel. Yeuh, tuh tamu dari mana kali? Tinggal sebuin rujak. Duh, ampun gua mah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Hei, nih, atuh gua tuh rumahnya. Juragan. Kalian kita orang-orang sawah kalian duduk sini. Aduh. Duh, atuh lu tamunya Roy ya nih. Juragan, jangan panggil Roy ya nih. Roy, kenapa kita? Lu lupa mulu ya. Ya udah nih, atuh makan rujaknya. Waduh, rujak. Emang mertua paling cakep ini mah. Boy, atuh tangan lu gua terasi. Buset nih lu. Atuh emang nih sediain buat lu. Ya udah tuh makan. Udah. Kita makan juragan ya. Ya udah tuh. Aduh, punya mertua begini mah. Pokoknya kalau belum mati jangan kuburin dulu. Buset. Tuh lu girang amat. Aduh. Enak banget kayaknya rujaknya nih, Masya Allah. Makan ya juragan. Ya udah, yang dibuat lu itu disediain. Aduh. Panas-panas begini makan rujak enak amat ini ya, Masya Allah. Aduh. Juragan makan lah. Berdua, yuk. Gua, Bang. Bang! Itu ngapa rujak gua lu makan? Mau rujak, Pok? Dia lagi nih si Cutbro yang makan rujak gua. Topel, atuh katanya ini buat tamu. Lah iya buat tamu, tapi bukan dia tamunya. Lah dia mah siapa tahu itu. Makan apa? Ilah ilah lu makan rujak kayak nemu-nemuin rujak. Lagi tanggung ini, Pok. Tanggung pala lu, tanggung. Pergi nggak lu? Aduh, suwe banget dah. Buset. Bang, lu sebelah sini di bawah si Jutbay, Bang, nguber ono, Bang. Ya udah ya. Ampun gua mah. Mie gua dimakan. Sekarang rujak gua disisain sambalnya doang lagi. Lu tuh lama apa ini ya? Mana kagak disisain sekali lagi buahnya. Udah sambel, sambelnya pedes lagi. Tuh lama apa ini yang enak ya? Nih, Po, pakai sendal. Pakai sendal? Kurang ajar banget lu.